Chiv Keeb tshooj 24. Yuav poj niam rau Yihas. Nim no Anplahas laus heev, hnub nyoog nchav lawm, thiab Yawmsaub tau foom koob hmoov rau Anplahas txhua yam. Anplahas hais rau nws tus tub qhe uas hnub nyoog laus dua tej hauv nws tsev, yog tus uas saib xyuas txhua yam uas Anplahas muaj hais tias, Muab koj txhais tes los tso rau hauv kuv txhais ncej qab, mas kuv yuav kom koj tuav Yawmsaub uas yog Vajtswv kav saum ntuj thiab hauv ntiaj teb lub npe cog lus twv tias, koj yuav tsis yuav cov neeg Kana-as uas kuv nrog nyob no tej ntxhais ua kuv tus tub poj niam. Tiam sis koj yuav mus rau kuv lub qub teb chaws thiab rau kuv cov kwv tij, thiab yuav ib tug poj niam rau kuv tus tub Yihas. Tus tub qhe hais rau nws tias, Yog tus ntxhais tsis kam nrog kuv los rau lub teb chaws no, ces kuv yuav coj koj tus tub mus rau hauv lub teb chaws uas koj tsiv tawm los los? Anplahas hais rau nws tias, Ceev faj tsis txhob coj kuv tus tub rov qab mus rau qhov ntawd. Yawmsaub uas yog Vajtswv saum ntuj yog tus uas coj kuv tawm hauv kuv txiv los thiab tawm hauv lub teb chaws uas yug kuv, thiab cog lus tseg ruaj rau kuv tias, kuv yuav pub lub teb chaws no rau koj caj ces. Mas Vajtswv yuav tso nws tus tub txib saum ntuj mus ua koj ntej, mas koj thiaj yuav yuav ib tug poj niam hauv lub teb chaws ntawd rau kuv tus tub. Yog tus poj niam tsis kam nrog koj los, koj yuav dim tej lus uas cog twv rau kuv no. Tsuas yog koj tsis txhob coj kuv tus tub rov qab mus rau lub teb chaws ntawd xwb. Tus tub qhe thiaj muab nws txhais tes tso rau hauv qab nws tus los pav Anplahas txhais ncej qab, thiab cog lus twv hais tias yuav ua raws li ntawd. Tus tub qhe txawm coj nws tus los pav 10 tus ntxhuav tawm mus, thiab coj ntau yam qhov txhia chaw tsim txiaj ntawm nws tus los pav mus. Nws taug kev mus rau Alas Nahala-is teb chaws, mus txog Nahaus lub moos. Nws ua kom cov ntxhuav txhos caug rau ntawm ntug qhov dej nraum lub moos. Yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj uas cov poj niam tawm tuaj ntaus dej. Nws hais tias, Yawmsaub uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv, thov koj coj kuv txoj kev kom tiav rau hnub no, thiab qhia txoj kev hlub uas ruaj khov rau kuv tus tswv Anplahas. Kuv tab tom sawv ntsug ntawm ntug qhov dej txhawv thiab cov neeg hauv lub moos tej ntxhais tab tom tawm tuaj ntaus dej. Tus ntxhais uas kuv hais rau nws tias, Thov txo koj lub taub dej rau kuv haus, ces nws hais tias, Haus mas, thiab kuv yuav ntaus dej rau koj cov ntxhuav haus huv si, mas thov cia tus ntawd yog tus uas koj tau teem cia ua koj tus tub qhe Yihas tus poj niam. Yog li no kuv thiaj paub tseeb tias koj qhia koj txoj kev hlub uas ruaj khov rau kuv tus tswv Anplahas. Thaum nws hais lus tsis tau xaus, ua ciav Lenpekhas uas yog Npethu-ees tus ntxhais kwv nws lub taub dej saum xub pwg tawm tuaj. Npethu-ees niam yog Meekhas, txiv yog Nahaus uas yog Anplahas tus kwv. Tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj heev, yog ib tug ntxhais dawb huv, tsis tau muaj ib tug deev li. Nws nqes mus rau ntawm lub qhov dej txhawv, ntaus dej puv lub taub thiab nce rov los. Anplahas tus qhev dhia loo mus tos thiab hais tias, Thov koj hliv me ntsis dej hauv koj lub taub rau kuv haus. Nws teb hais tias, Yawg hlob, haus mas. Ces nws txawm txo plhuav nws lub taub dej cev rau haus. Thaum cev rau haus tag lawm, nws txawm hais tias, Kuv yuav ntaus dej rau koj cov ntxhuav haus kom tsau huv si. Nws maj nroos hliv dej hauv nws lub taub rau hauv lub dab, thiab dhia rov mus ntaus dej ntawm lub qhov dua, thiab nws ntaus dej rau cov ntxhuav haus huv si. Anplahas tus tub qhe saib twj ywm tus hluas nkauj ntawd, xav paub tias Yawmsaub coj nws txoj kev uas tuaj tiav lawm los tsis tau. Thaum cov ntxhuav haus dej tag lawm, tus yawg ntawd txawm muab ib khub kub ntawm qhov ntswg hnyav ib nrab xekhees, thiab ib nkawg tooj npab kub hnyav 10 xekhees rau Lenpekas coj ntawm nws txhais tes, thiab hais tias, Thov qhia kuv seb koj yog leej twg tus ntxhais, hauv koj txiv tsev muaj chaw rau peb so los tsis muaj? Nws teb tias, Kuv yog Npethu-ees li ntxhais, kuv yawg yog Nahaus, kuv pog yog Mankhas. Thiab nws hais ntxiv tias, Peb muaj quav nyab thiab mov noj txaus thiab muaj chaw so. Tus yawg ntawd txawm nyo haus thiab pe Yawm Saub, thiab nws hais tias, Qhuas Yawm Saub uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv. Nws tsis tso nws txoj kev hlub ruaj khov tseg, thiab nws yeej ua raws li nws cog lus tseg rau kuv tus tswv. Kuv mas Yawm Saub tau coj kuv taug kev tuaj txog kuv tus tswv tsev kwv tij. Mas tus hluas nkauj thiaj dhia mus hais rau nws niam tsev neeg paub txog tej no. Lenpekas muaj ib tug nus hu ua Lanpas. Lanpas thiaj dhia loo mus saib tus yawg ntawd tom qhov dej txhawv. Thaum nws pom lub khawb ntswg thiab tej tooj npab ntawm nws tus muam txhais tes, thiab hnov tej lus uas nws tus muam Lenpekas hais tias tus yawg tau hais rau nws, Lanpas txawm mus saib tus yawg ntawd, mas pom nws sawv ntsug ua ke nrog cov ntxhuav ntawm qhov dej. Nws hais tias, Koj yog tus uas tau Yawm Saub li hmoov zoo, cia li los tsev. Koj nyob nraum no ua dab tsi? Kuv twb npaj vaj tse thiab npaj chaw rau koj cov ntxhuav lawm. Tus yawg ntawd thiaj los rau hauv tsev. Mas Lanpas daws tej ntxhuav thiab muab quav nyab thiab zaub rau cov ntxhuav noj, thiab muab dej rau nws thiab cov uas nrog nws tuaj ntxuav ko taw, thiab rau zaub mov rau tus yawg ntawd noj. Tiam sis nws hais tias, Kuv yuav tsis noj haus txog thaum kuv hais tej lus uas kuv yuav hais tag tso. Lanpas kuj hais tias, Cia li hais. Nws thiaj hais tias, Kuv yog Anplahas li tub qhe. Yawm Saub tau foom koob hmoov rau kuv tus tswv ntau heev, thiab nws kuj vam meej. Yawm Saub pub tej niag pab yaj, pab tshis, tej pab nyuj, nyiaj thiab kub, tub qhe, nkauj qhev, tej ntxhuav thiab nees luav rau nws. Xalas uas yog kuv tus tswv tus poj niam yug tau ib tug tub rau nws thaum nws laus lawm, mas kuv tus tswv muab kiag txhua yam uas nws muaj rau nws tus tub. Kuv tus tswv kom kuv cog lus thiab hais tias, Koj tsis txhob yuav cov neeg Kana-as uas kuv nrog nyob no tej ntxhais ua kuv tus tub tus poj niam. Tiam sis koj yuav rov qab mus rau kuv txiv tsev neeg thiab rau kuv cov kwv tij, thiab yuav ib tug poj niam rau kuv tus tub. Kuv hais rau kuv tus tswv tias, tsam tus poj niam ntawd tsis kam nrog kuv los. Tiam sis nws hais rau kuv tias, Yawm Saub uas kuv nrog nraim yuav tso nws tus tub txib saum ntuj nrog koj mus thiab ua rau txoj kev uas koj mus tiav. Koj yuav yuav tau poj niam ntawm kuv cov kwv tij thiab hauv kuv txiv lub tsev rau kuv tus tub. Thaum koj mus txog kuv cov kwv tij, koj thiaj dim tej lus uas koj cog twv rau kuv lawm. Yog lawv tsis yeem pub tus ntxhais ntawd rau koj, koj kuj yuav dim tej lus uas koj cog twv rau kuv. Hnub no kuv tuaj txog ntawm lub qhov dej txhawv thiab hais tias, Au Yawm Saub, uas yog kuv tus tswv Anplahas tus Vajtswv, thov koj coj kuv txoj hau kev kom tiav nim no. Kuv tab tom sawv ntsug ntawm ntug qhov dej no, mas tus ntxhais uas tuaj ntaus dej uas kuv hais rau nws tias, Thov muab me ntsis dej ntawm koj lub taub rau kuv haus, ces nws hais tias, Haus mas, thiab kuv yuav ntaus dej rau koj cov ntxhuav haus, mas thov cia tus ntawd yog tus uas Yawm Saub tau teem cia rau kuv tus tswv tus tub poj niam. Thaum kuv hais hauv lub siab tsis tau tag, ua ciav Lenpekas kwv nws lub taub dej saum xub pwg tawm tuaj thiab nqes mus ntaus dej ntawm lub qhov dej txhawv. Kuv hais rau nws tias, Thov me ntsis dej rau kuv haus. Nws txawm maj nroos txo lub taub dej saum xub pwg los thiab hais tias, Haus mas, kuv tseem yuav muab dej rau koj cov ntxhuav haus thiab. Ces kuv txawm haus, thiab nws kuj ntaus dej rau cov ntxhuav haus thiab. Mas kuv thiaj nug nws tias, Koj yog leej twg li ntxhais? Nws teb tias, Kuv yog Npethu-ees li ntxhais. Kuv yawg yog Nahaus, kuv pog yog Meekhas. Kuv thiaj muab lub khawb khaws rau nws qhov ntswg thiab muab tooj npab rau nws coj ntawm txhais tes, thiab kuv nyo hau pe Yawm Saub thiab qhuas Yawm Saub uas yog kuv tus tswv, Anplahas tus Vajtswv, yog tus uas coj kuv taug txoj kev uas raug lawm tuaj tau kuv tus tswv cov txheeb ze tus ntxhais rau nws tus tub. Nim no yog nej kam ua zoo ua ncaj rau kuv tus tswv los thov hais rau kuv paub. Txawm tsis ua li ntawd los hais rau kuv paub, xwv kuv thiaj txawj mus rau sab xis lossis sab laug. Lanpas thiab Npethu-ees txawm teb hais tias, Tej no yog lawv ntawm Yawm Saub los, peb yuav hais siab hais qes rau koj tsis tau. Lenpekhas nyob ntawm koj xub ntiag no, cia li coj nws mus, cia nws ua koj tus tswv tus tub li poj niam raws li Yawm Saub hais lawm. Thaum Anplahas tus qhev tau hnov lawv tej lus lawm, nws txawm khoov ntshis hauv pem teb pe Yawm Saub. Nws rho tej saw nyiaj saw kub thiab tsoos tsho los muab rau Lenpekhas. Nws tseem muab tej qhov txhia chaw tseem ceeb tsim txiaj rau tus nus thiab leej niam. Nws thiab cov neeg uas nrog nws tuaj thiaj noj thiaj haus thiab pw ib hmos ntawd. Thaum lawv sawv ntxov tsees, Anplahas tus qhev hais tias, Thov tso kuv rov qab mus kom txog kuv tus tswv. Tus nus thiab leej niam hais tias, Cia peb tus ntxhais nrog peb nyob ib ntus, yam tsawg yog 10 hnub, nws li mus tau. Tiam sis Anplahas tus qhev hais rau ob tug tias, Tsis txhob cheem kuv, rau qhov Yawm Saub twb coj kuv txoj kev tuaj tiav lawm. Thov cia kuv mus, kuv thiaj tau rov mus txog kuv tus tswv. Ob tug hais tias, Cia wb hu tus ntxhais los nug saib. Ob tug thiaj hu Lenpekhas los, thiab hais rau nws tias, Koj yuav nrog tus yawg no mus los tsis mus? Nws teb tias, Kuv mus thiab. Lawv thiaj xa tus muam Lenpekhas thiab tus nkauj qhev uas tu nws nrog Anplahas tus qhev thiab nws cov neeg mus. Lawv txawm foom koob hmoov rau Lenpekhas hais tias, Leej muam, thov koj tau ua qa txhiab qa vam neeg li niam. Thov kom koj caj ces tau yeeb ncuab lub rooj loog ua lawv tug. Mas Lenpekhas thiab nws cov nkauj qhev kuj sawv kev caij ntxhuav nrog Anplahas tus qhev mus. Tus qhev thiaj coj Lenpekhas taug kev mus. Yihas twb tawm ntawm Npe-aws Lahalais mus nyob nram Nekes lawm. Thaum yuav tsaus ntuj, Yihas tawm mus ncig ua si tom teb. Nws tsa muag ntsia ua ciav pom ib pab ntxhuav taug kev los. Lenpekhas tsa muag ntsia, mas thaum nws pom Yihas, nws txawm nqes saum ntxhuav los thiab hais rau Anplahas tus qhev tias, Tus yawg tid uas tab tom taug kev tuaj ntsib peb yog leej twg? Tus qhev tias, Yog kuv tus tswv. Lenpekhas thiaj muab txoj phuam los npog nws ntsej muag. Anplahas tus qhev piav txhua yam uas nws ua lawm rau Yihas paub. Yihas txawm coj Lenpekhas nkag rau hauv nws niam Xalas lub tsev ntaub, thiab yuav Lenpekhas ua nws poj niam. Nws kuj nyiam Lenpekhas. Nws niam txawm tuag lawm los Yihas thiaj rov zoo siab.